To pini tongsekot pen nelitum All Chinthong Business Association pen dak social media mate press media korte ingjir atum aphan kehang nangkok abangke Karbi Anglong arat mate itum Chinthong arat abangke arphek akhiti pensi non amat ke kachingthur chot. Lasi arphek akhiti kachoklem pensi kachingthur laso abangke pini arni Chinthong along ke aningkan dolo. Halabangso along tame non asap o kasiksak dokok iti. Number one kasiksak abangke la mohol. Nelitum asong pen chukidamtang aningkan tame nelitum mohol aphan pulo. Ako pining lethot tame laso alam abang nelitum kapachini isi. Nelitum laso a media abang aphan nangkoklo. Je government royalty ateng pensi aningkanvang ta nang-en nangji pusi nelitum aningkanvang ta chopulo. Ta chukidamtang tame akele en dokok, lasi pining mate pining 2024 abangke laso sika pho pen akele abangke mohol atum ta nang-en longle. Athema lake nelitum rong aso arat mate Chinthong arat si kachotiki arphek penak. Thekte sika pho pen akekom si nang-en nangji pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta choningri lapen mohol kelongvekji amonit aphan ta nelitum choningrilo. Lapen rong arat tame manghu tahai je laso association ke non si nangchingrum chot pu, nelitum non kali, nelitum aphong aphong tame nelitum council along tame eson sonni akam non nelitum klembomlo lapen chunbomlo. Lasi kevangjilang arni tame nelitum Chinthong arat laso arphek katiki pen kereng anuttin tame chini, lasi ansose aphrang apaphrangji aphansi nelitum laso association seng nangkok. Athema ke nelitum la arphek kenam adihu ta asap kasiksak do. Non rat kachotiki along mohol ador keso pen tame rong along arphek kenam ador kom pichet pichet ta rong asor abang nelitum aphansi je nanglitum si ador pakom pu seta nelitum le ador pakom kali. Lake nelitum ke ko-an ma kasuli abangke nelitum ke hala kenam nangkokpo. Seta mohol pini niti ke abangke pini arni Chinthong along bepar nang-eklem atum an aphan sitame arphek ta nam nangnelang pusi nelitum choningriji. Athema mo mohol jongsi kopine ador nangpabat thukrak pulote ilitum mo kevangjilang arni rat atum je nangmathakokji je nanglitum si ador kapakom kopine pu abang nangmathakokji, lasi mohol pini niti ke abangke atok ano bepar choklem atum an sitame la Chinthong along abangke pini penap abangke la mohol declare pektik, mohol aret pini niti ke abangke bepar abangke klem nangnelang ba arphek nangnam nangnelang pusi nelitum choningriji. Lapen nelitum association hoi abangke kadokave Karbi Anglong arat aphan ta bepar nangklemri pu abang nelitum pupe. Lasi bepar nangklemji pusitame nelitum Chinthong along isi association do, lapen ladak association amonit nelitum anuttin ta kachotiki arleng lapen nelitum kenam voi arleng lapen hala nelitum rong along ha chuning chukidamtang pen tame nelitum poisa kachovartang do, ningkan hini kethom kachelongle atum ta do. Lasi ladak agent kedo atum aphan arju-et arju-et le anuttin akorte ingjir tame dak bepar nangklem iknon, nelitum nangklemri pu abangke madu aphan ta khang un-e, etame dak agent aphan arjuji tik, lapen mohol declare tik abangke itum arphek abangke madu ta nam nangnelang pusi nelitum All Chinthong Business Association penke rat aphan pachini. Lasi ahokpet nelitum la press media aphan kachohang alamthe thanlo. Lasi kedamtang 2023 aningkan pen nelitum labangso association keseng pontang do. Lasi labangso abitung ateng pensi nelitum ta pini sitame labangso a press meet aphan chohanglo. Lasi labangso alam nelitum kangni pon nangkok alam abangke lo. Kedamtang ahut sitame mohol aphuthak pensi isikoi alam abangke kasiksak. Lasi labangso kasiksak abangke government a tax ateng pen alangtum nangrungrepo, alangtum amethang aning hang pen ador kamari aret abangsi nelitum aphan rungrong titi. Lasi labangso abang nelitum business atum ta kasiksak do, rong asor ta kasiksak do, kachotiki atum abang asapso akalukson dokok titi amatsi labangso ajaru akhiti keklem abangke nelitum kachojorji atum abang asap kasiksak dokok titi. Labangso kasiksak ajoine si nelitum kadokave Chinthong det kalilo, Amri det kalilo, ba Doramla det kalilo, nihok sitame labangso la jaru amohol atum abang government a tax ateng pen kerung abang sa kemeji. Akele kerunglo pulote kachotiki atum abangke akalukson dokok titi. Labangso aphuthak si nelitum la press meet aphan tame chohang pensi kadokave Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan tame labangso akerap abang nelitum aphan thidung pen rat aphan labangso nangpekom piji aphan mangsi nelitum ahin pen choningri pon. Lapen pining abang ke nelitum lasonsi chingvai ponlo. Bepari atum angbong sitame jongsi mohol atum jongsi akele ador kerunglo pute nelitum business atum tame kejor abang ke bon pon cheki pusi nelitum ningje pon. Athe rong asor sitame isi matha tahai, rong asor abang ke jaru jongsi bon chek pute nelitum adorkar api abang avedet tahai. Sitame labang atum rong asor aphan abang ke kapejoi keja varsai abang atum nihok sitame klemji rong asor aphan abang ke. Sitame mohol along abang ke nelitum labangso tax abang clear nangpi thekthe pulote nelitum abang ke mohol along abang ke nelitum jaru papedeledet an sitame nelitum klempo pining abang ke. Lapu-an si nelitum kadokave la business association pen kachingvai pon, kachiparai pon ke lahenlo. Lasi neli lamthe lapu-an cholok, kardom.